Hi everyone, jotono na fung kaham tini norok bai hai malai nani bagai jora kahaman jauh ka. To tini wang wan suka tini hingkai vlog ni no baya bekhak ebake kotor bekhak gonggong bekhak o base bekhak o konoga ni bagai. To tini o na jena rogoro no kuna. O tulok sakao tamo kupur mani hingkai. Abo bebak no powder mamang ke loklai dong. Tam ni bagai ingkai bono kitsa bunani nango was khlani nango. Abo ni bagai bahagi was khlai ingkai bono kitsa powder bagai bahagi ni tabu bono. Tam ni bagai later ka hamna ni bagai. Singoro kono dui bai bono huglak musa se oil bai huglak to hui mano dry ri garandi ebake powder bai. Powder we kumani hingkai is a smooth bongi dong nai to tampro botai ke phalia ka abani bagai nai tong nang kunai to yaw bahake bono hoka abo humani nai ne din rok dulo paisa kon powder we photo hoka na di sing tampro simi se khulu ya ba unani kurbo sing belai important nine ne nanglo the powder by no bono oi tona ne na to nai ton dinero wow ini tun belai ke kaham kya to tini wang no puna mani ka abo kai bayani bonus to tam monglai bini bono tinabno so sango dayo na kya chapter 1 na ro naji naikin luk nai kaham keno Guys ini chapter 1 Romanu 1 ungnai chapter 1 no ajagani Romina dabi unit 1 phano sing songlai sanai to tinang tu khau baya side je bekhak je borok debra bekhak tamo abno no cheng baya baksa yagra phan tami mano haipano abo base bekhak o base bekhak no cheng baya no to na di tini wo baya bahake tam bini bonus tam tong ge changpula naila na yak baya ni yak obo oro okong bri finger daya ni haino bella important phia bono tampru daya o to oyashi eba obo asik nang thaya phia o jaga khe nango kisa bahake bera phru ko obni tun tam nai obni borno o borno libung tamu ibeno style omo hake bera man obono ko tam hin ke cheng hanai ko bini borno tam nai ko cheng tam pro rogo bayawo hake rokhe abo kong rolling ro pro rogo ke terde ke te rokhne de basang abo terde aingo dayawo terde nghanke yango keng sinaita yo bhai ko phano handi ke phano handi to abo full finger important belakhen nangkuk mani to o kong bro hinke tebono nangkugo tabuk cheng nalenai obo bebagi rekhe hake rekhangke obo keng kha othoba ebakhe kong kha kai tabuk tagaise naleunai abo hungkai go thajingka ko ebakhe ke saka tabuk hungke go ba ge zu ebakhe ba ghu phanor di go aba to abo hungke baking nai Usgane haino dayane haino finger sagawudi yango kaitham yango kaisa goro pro chung tam bai tam na hingkai puila obo bai tam nai okay ni middle bai ring finger no chung use khlane eba tam nai bai ke ei obo bai ke obo ke gong wi thangata bo bai tam ei obo bai okani bai tamo okani bai tam kha bahake tam o yak no agi bera oi oro tokha obo no ge nyakha ba go to obo bai basung tam mano ge go o finger bai basung ge go tam mano ke mutunar di bayawo obo bo go obo hangkai ko okay gai tere nai tong di tebo chung nalai nai tabuk
o finger ni bumung to sing manani nango singna khorsa borok jodi phaising pai ka hangkai phona go bhage tamo bai finger bobo finger bai tam go hangkai chung bumung saimana nangana middle ring abo bai kaisa gongo tai index abo bai kaisa gongo tei ko hangka bhage hangke abo debak bai bhage rekhai kong sinai ta wanso kono rogobono kaham kan nai to pulen simi pathik jora nai tong de chini ani channel no subscribe khai jay ko kai khlai ko khlaina ta pok di like dok mo so ko di but comment so kang bele kan asing jak mo bomo hakko rok sinai sahar nai aro sahar di to tin jor ke asana jor na